Ngana yogo ichania ine mwanchumurigirira kwana korora efamily ase omonto asireti obogima kurende abana bae no bare nabo igo efamily ya no era kinitemanyeti anigo akorekana ase kenyorogia Susera ebunge ya Nyaribari Masaba sub county ya Masaba North magayo musacho yomo asirita John Moturi kurwa ase kenyoreki gia Susera nigo atokaga kwete nabo igo ase abwate chingoma chintindi ase ebigoti byaye nigo umubere onyagosira urusigwa sensemeyo nakoirwa ase nkendu ya Kisi Teaching and Referral Hospital muri kito job ongaga nigo aikerna sensemeyo nagotwariganiria orobotiro kubwatia asenchera yobukerano Yamateyemo korwa se sublocation ya Susera sub county ya Masaba South constituency ya Nyaribari Masaba county ya Kisi nigerino muichano enchero mwaka John Onchangwa Muturi abakonyenywa na korusi wari ngorongocho na maga ya yegosiro mobwaye ase nyagitari ya Kisi Teaching and Referral KTRH ekyo muichano monone enchera John oyukwanetene yamate ya yense yemo ya mambia atogetege sonakya muroye omokogoti chinsebere chemambieye ko nonya Muraburuti yaigweka n'abana n'abakaba murabarenga senkeye naraira matanga mumuru mwabo magaka kweterogora atwarenge twamutindegete twaja nyumba no magaka maragoba ngamwo kimaga kana tari kuri bukima tugatereke chai ngamuteya ende kuraba bere sirogora agakana orosi ante itogende tubabute sirogora abana ubane ngina tayo na isuku tugatira noyo tukarara burogoro maambinga boko butuko njikuyi kuriya mabere ngajanga nyumugaka na waigorete gesiri bilibiansi ngasoa nyumba kamanywana wali nabati nine kagenda room kuri kibesa 500 njikogora mabere ande ine ruchiga uchigachete ngabwate miyarengo nganda kuriya amabere ngarangeri oyo oigore okame ng'ombe amabere aramake ndeta na yanda bagani bali baraire amatanga banywe cha nkagenda igo nkanyoru uyo gari mwana wa makogoti akamuri mama kayugo chingamde ya mabera ngoreta munywe cha manyu kuye biasi neri toke mbaligeri chumapiri makoreke mutire ntekare njete kuriya mabera nkoirana ari nkonyo pikipiki umwana nda achire kondi achire kongwe honde ya yangu wakeirense njuri kibe stokoreke tumunya gitari kamone pia mwaka konda kwakira nse kuna mutikaka nitoka ilikuwa kitu kama saa moja ndio nilitoka huko chuo. Sasa ukoje ukaanza kufungua nikapata mama hapa akaniambia naenda kununua maziwa. Mimi sasa ngakuja ngafungua kwa hiyo nyumba ngatoa nguo zile nilikuwa nayo ngaanza kufua hapo nje. Ngauliza mama maji iko kwa kisima, akaniambia kuna maji kwa kisima, angalia yenye iko kwa nyumba. Ngatoa yenye ilikuwa kwa nyumba ngafua nguo nganika hapo nje. Bila nilimaliza hiyo nguo kufua manguo nganika hapo nje. Sasa ngakuja hivi ngasimama hapa mahali chifu wako. Nikaona ng'ombe ilikuwa imekamua hapo. Huyu ndiye alikuwa amekamua ng'ombe hapo. Nikaona wacha nichukue ng'ombe nifungue huko kwa kisima. Sasa mimi kuenda hivi na hiyo ng'ombe ndio sasa nikaona sasa msee amelala amekuwa amelalia mkono hivi. Sasa ndio nilipiga nduru ngaita brother yangu James. Nikamwambia James, nani ameua baba yangu, kuja tumsaidie. Ndio James alikimbia tukampepa kutoka huko. Huyu akamfingia kitambaa hivi. Tukapiga huko kwa barabara tukafika Manduru. Majirani wakakuja kutusaidia mpaka kwa barabara tukapata chief. Murumu abo nyagosira John aseria tanyamache Muturi nigakurogosora gocha serikali gokorobo tukiboigoro mono elio abu bakorege korweke babekwe byarana lichiko liberi ko bwatigwa. Serikali konye nyore buno mwana ominta itire igonko boria serikali etokonye na inche tinyitwa umwana ominto tarare gosena ninyore bo maene kurwa serikali. Sub county police commander ase sub county ya Masaba South Karia Bitok nigaene kiribune roboti ye nigera se abisi yaye na banyimba badisi yaye nigo bagendrete no botuki asa gusabonde bwensyo ne roboti ko bwatekana makweli ya koyereta asa abanyanyimbo. We are investigating a case of murder which initially was reported on the 5th of June 2021 and as a attempted murder. The victim by the name John Onyanjwa Muturi was attacked and his throat was cut. He was rushed to Kisi Referral Hospital
where he underwent surgery, but on the following day he succumbed to the injuries. DCI Masaba South is doing the investigations, and up to now he has been unable to find any fruitful information to assist him in this inquiry. We are here calling upon the public who may be having information as to what happened to liaise with the DCI Masaba South to try to unravel this matter. Makwiri aya nigakoreka ritukirimo mega ya mateye komwenia mu muromo abonya gusira onde ikiranya ya mateye yanyorira sege kakerege kamono kurupatiria Getembe Television korwa se sub county ya Masaba South county ya Kisii Marietane Job Ongaga.